Sólríka strendur, kvíkolku hús, nautaat, senjórítur og seiðandi flamingotónlist er eflaust það sem flestir tengja við Spán. Ár hver streymi fjöldi ferðamann til Spánar í leita sól og sælu og skoðar í leiðinni sögufræga staði. Vinsælt að skoða staði eins og Alhambrahöllina í Granada, Moskuna í Cordoba, Dómkirkjuna í Sevilla, horfa á nautaat eða flamengosýningu. Öll þessi sérkenni spanskra menningar til einu og sama héraðinu Andalúsíu á suðurhluta Spánar. Á þessari vefsíðu fjallum Andalúsíu hérað og flamengo tónlist. Andalúsía næstasta hérað Spánar og þar á flamengo tónlist rætu sínar. Spánn eitt af stærstu löndum Evrópu og staðsett á Pýreneaskaga. En til landsins teljast einni eyjarnar Mallorca og Menorca í Miðjarðarhafi og Kanarí eyjar í Atlashafi. Spánn skiptist í 17 sjálfstjórnarhéruð sem heita Andalúsía, Aragón, Asturías, Baleareyjar, Baskaland, Extremadura, Galicia, Kanarí eyjar, Cantabria, Castilla-La Mancha, Castilla y León, Katalónía, Madrid, Murcia, Navarra, La Rioja og Valencia. Á Spáni búum 46.661.950 milljónir íbúa og heitir höfuðborgin Madrid. Á Spáni tölu spænska en þar einnig að finna margvíslega mállýskur hinnar ýmsu þjóðabrota. Spánverjar eiga ætti sínar að rekja til margra þjóðflokka sem numi hafa þar land og ýmsum tímaskeiðum mannkynssögunar. Spánverjar eru því mjög blöndu þjóð en þar meðal annars að finna þjóðflokka sem eru ljósarðir og bláeyðir og dökkleita spánverja á suðrænum uppruna. Andalúsía fjölmennasta og jafnframt næststærsta hérað Spánar. Innan héraðsins eru 8 umdæmi sem heita Huelva, Sevilla, Cádiz, Córdoba, Málaga, Jaén, Granada og Almería. Arabíska nafni Al-Andalus var upphaflega notað af Márum yfir allan Pýreneaskagann og þýðir land Vandala. Í upphafi 11. aldar þegar kristin tóku smá saman að ná yfirráðum aftur yfir Pýreneaskaganum eftir nokkru alda yfirráð Mára fór nafni Al-Andalus að merkja eingöngu það svæði sem ennþá var undir yfirráðum Márana. Að nafninu Al-Andalus kemur síðan nafnið Andalúsía sem nota þeir í dag. Andalúsía á sér langa sögu og í því samhengi má nefna að fundist hafa leifar í Orkes skammt frá Granada sem taldar eru vera alltaf 1,5 milljón ára gamla mannabyggðir. Í Biblíunni til dæmis minnst á hinna dulafullu borg Tarsis sem talið að hafa verið staðsett við Gvalakefir ána í Andalúsíu. Líkt og með eiguna krít hafa menn tengt Tarsis við hinna týndu borg Atlantis. Borginni Tarsis var sennilega eitt af karþokumönnum og fönikíumönnum 500 fyrir Krist. Andalúsía hefur upp á margt að bjóða og hefur ferðamanni iðnaður þar farið vaxandi síðustu áratugi. Þó hann sé að mestu bundin við sólríka strendur Miðjarðarhafsins, þá einnig vinsælt að ferðast Andalúsíu og skoða þá fjölmörgur sögufrægu staði sem þar að finna. Ef ekki til dæmis eftir fjallvegum hérasins, má sjá mörg heillandi fjallathorp með hvítum húsaþyrpingum sem minna á tíma Máraveldisins. Í því samhengi má nefna bæinn Ronda sem vinsæll ferðamannastaður og að staðsettur á klettum hátt upp í fjöllum. Í bænum að finna einn elsta nautaats leikvang Spánar. En nautaat tákrætt fyrir Spán og hefur fjöldi manns af því beina eða óbeina atvinnu. Andalúsíubúar gestrisnir, lífsglaðir og búi yfir heillandi sögu menningar og listar. Frá héraðinu koma margir þekkti listamenn á sviði leiklistar, bókmennta, myndlistar og tónlistar. Þaðan eru til dæmis myndlistamaðurinn Pablo Picasso, kvikmyndaleikarinn og söngvarinn Antonio Banderas
og pakkáttu Lúcia sem eitt fremsti flamingo gítarleikari Spánar. Dagur í lífi spænskra fjölskyldu hefst klukkan 8 á morgnana með því að fullorðnir halda til vinnu og börnin í skólan. Milli klukkan 13.30 og 16.30 borðar hádegisverður og margir fá sér eftirmiðdagsblund eða siesta eins og það heitir á spænsku. Þá eru bankar, pósthús, verslanir og opinberar stofnanir lokaðar. Verslanir síðan opnaðar aftur eftir klukkan 16.30. Flestir spánverjar hætta vinnu klukkan 8 á kvöldin. Kvöldverðurinn borðað seint á kvöldin eða milli klukka 10 og 11.